Tout de suite, émission. Chers téléspectateurs, bonsoir et bienvenue à votre émission La Marche vers la Nouvelle Terre. Que le Seigneur vous bénisse de partout où vous nous suivez. Nous vous remercions infiniment pour tout ce que vous faites. Vous suivez cette émission depuis vos maisons. Et aujourd'hui, encore une fois de plus, la Fraternité Winaiva est là pour vous. Nous allons parler du même thème que nous avons développé la fois dernière. Il s'agissait donc de l'arche de l'Alliance ou l'arche de Winaiva. Et aujourd'hui, ce sera une synthèse puisque vous avez déjà entendu le vol 1 et le vol 2. Aujourd'hui, les membres de la Fraternité Winaiva vont faire une synthèse de la Fraternité Winaiva. Donc, ce sera une suite et une fin de l'arche de l'Éternel. Nous allons donner la parole au frère Serge Kongo qui va commencer avec son développement. Merci, ma très chère sœur Franchie, pour la parole que vous nous donnez. L'arche de Winaiva est venue au Congo-Brazzaville avec le roi Amenfis Ier Winaiva, celui-là que le ciel a dépêché sur terre pour matérialiser l'engin du ciel, ce vaisseau spatial qui vient libérer les humains, qui vient nous transporter, nous amener de l'ancien monde au nouveau monde, nous amener de l'ancienne civilisation à la nouvelle civilisation. L'arche est descendue avec tout un grand bonheur, avec un paradis, parce que l'arche, c'est l'accomplissement, sinon la réalisation des visions de l'apôtre Jean lorsque il a écrit dans l'île de Patmos le livre d'Apocalypse. Et en terminant, il a écrit dans Apocalypse 21 et Apocalypse 22 : Puis je vis un nouveau ciel et une nouvelle terre, car l'ancien ciel et l'ancienne terre avaient disparu. Mais cette transition entre l'ancien et le nouveau, il faut qu'il y ait un pivoteur. Et le pivot, c'est l'arche qui est venue pour marquer la présence de Dieu sur terre. L'arche est venue pour dire aux humains que le Dieu habite au milieu de vous pour vous accompagner dans la nouvelle terre. L'humanité entière a connu trois arches. Donc, d'abord deux arches, puis la troisième, celle de Winaiva. Il y a eu l'arche de Noé, l'arche de Moïse, l'arche de Winaiva, et les deux arches, vous les trouvez dans la Bible. Souvenons-nous, si il faut qu'on vous ramène dans l'ancien temps, du temps de Jésus-Christ. Lorsque le Christ vient, il ouvre le parchemin, il dit : cette prophétie s'accomplit aujourd'hui, mais les pharisiens sont allés chercher dans les livres. Ils ont passé tout le temps dans les livres en train de chercher l'accomplissement. Au fond, elle était au milieu d'eux. C'est pareil aussi pour nous aujourd'hui. L'arche est venue avec le roi Amenfis Ier vous dire que je suis venu pour accomplir la parole que les hommes d'église ont prêchée dans le temps. Ils ont été dans la voie du Seigneur, ils ont dit la vérité, mais le message a pris fin. Maintenant, nous entrons dans le nouveau message. Et ce nouveau message, le roi Amenfis Ier nous l'apporte. C'est pas la peine de rester longtemps dans les écrits. Non, la Bible dit quoi ? Nous sondons. Non, allons dans la révélation. Et c'est pourquoi l'arche vient avec le roi Amenfis Ier recentrer l'homme, dire à l'homme : la religion dans laquelle nous devons tendre, c'est la religion de la tête. Avec la tête, on réfléchit, on sonde les Écritures, on entre dans la révélation et on reçoit du ciel. Et pour ce faire, l'arche vient pour libérer les humains de cet emprisonnement, de cet esclavage et nous donner l'indépendance. Voici, ma chère Franchie, ce que nous pouvons résumer sur l'arche qui est descendue sur terre pour libérer les humains de cette emprise d'autrefois. Merci, frère Serge, pour votre petite synthèse. Nous allons nous tourner du côté du frère Alain qui va également intervenir en langue kituba. Matondo kibusi Francis Mingolo na kinzonzi ya nge me pesa munu. Bubu beto ke kuzonzela diaka yina kele nzaza. Nzaza ya Wina Iva yina me kukulumuka na mazulu, yina me kukwiza na ntinu Amen Fils Premier. Nzaza kele kidimbu ya kinkundi yina Nzambi ke kusalaka na dikanda ya yandi. Beno kubambuka moyo ti nzaza beto kuzonzelaka kilumbu ya vendredi yina kulutaka ti ya me kukulumukaka imeni na bimvwama, na luzabu. Ya me kukulumuka na yina beto ke na kuzonza zebi. Ya me kukulumuka na mambu mingi. Kasi beto kuzonzaka mpe ti mbandu yayi beto me kufungula na mantwala ya nzaza ya Wina Iva, ya kele ni nsilulu yina me kulunga, mutindu Yesu Kristo kuvandaka na mantwala ya bamifalisao ti mansonoko ya beno nyonso me kulunga bubu yayi. Mais kasi bafalisao ba kusosaka na kati ya kibibilia kisika ba kusonikaka nsilulu yina ti bubu mansonoko me kulunga. Kasi beto ke na kuzonza nyonso na kati ya kibibilia, ya kele na makolo yina ba fwana kufungula samu ti muntu na mbandu yayi kubakula ti Nzambi ntangu yandi ke sosaka kusala na babantu, yandi ke kusolaka muntu mosi na kati ya dikanda yina, samu ti yandi kuvanda kinzonzi ya yandi. Ni na yina, tata ntinu Amen Fils Premier bubu me kwisa kuzonza ti nzaza yayi me kukulumuka, ya me kukulumuka samu ti ya kubaka babantu, na kukatulaka bawu na mbandu ya ntama na kunata beto na mbandu ya malu-malu, na kukatula beto na ntoto ya ntama na kunata beto na ntoto ya malu-malu. Ya kele na kuzonza inki? Ya kele na kulakisa na beto, na kukatula beto mayindu yina kuvandaka na beto mazono, na kukatula beto bansalulu yina kuvandaka na beto mazono, na kulomba na muntu bubu ti yitu ya muntu fwana kusala samu ti na Biblia ba me kuzonza, na kati ya kiminu, beto fwana kutula luzabu, beto fwana kutula la science. Ni kuna na bubu ti beto me kukuma babantu me kukota na mbandu ya malu-malu, ya me kulunga na beto, beto kuzaba, kusosola, kuzaba nzaza yayi me kukulumukaka, yinki ya me kunatina beto, ya fu mutindu beto ke kusala na kukota na kati ya bansilulu yina Nzambi kuzonzaka na kati ya dibundu ya yandi. Matondo, tata, mama Francine Mingolo, na yina ti, na mwa lukufi yayi na kuzonza ti, yina ke na kutadila nzaza yina ya Wina Iva. Merci frère Alain. Nous allons nous tourner également du côté du frère Gray qui va faire la synthèse de l'arche de Wina Iva en langue anglaise. Thank you, my beloved sister Francie, for the speech and given. Dear viewers, my beloved brothers from Pointe-Noire, Brazzaville, everywhere in Congo and all around the world, good evening and welcome back to our special emission, which is focused on walking toward the new land. Dear viewers, as we have talked about the Ark of Wina Iva, which is the Ark of Eternal, and today we are going to talk about exactly the end of the description of this spacecraft. You just have to know that this ark has just come with the messenger of God we call Roi Amen Fils Premier, Wina Iva, who has brought all technologies in the world, beginning from the Republic of Congo and which will be spread all around the world. You just have to know that, in short, the Ark of God has brought the technologies. The Ark of God, of Eternal or Wina Iva, is the spacecraft which comes to deprograms and to reprograms the human being behaviors. It means to change our behaviors. We are over the times. The time is now for you to follow us and to follow the message of the Ark, because the Ark of Eternal is the pivot between the two civilizations. That is why, to go in short, we are going to describe and to talk about more about the Ark of Eternal. Dear viewers, thank you for the moment. Merci, frère Gray, pour votre intervention. Nous allons donc encore une fois de plus redonner la parole à nos frères qui sont ici avec nous, parce que ce mois est le mois qui marque la fin de la matérialisation de l'arche et la fraternité Winaiva, en date du 26 mai 2024, organise une conférence débat. C'est ainsi donc que nous allons nous retourner du côté du frère Serge qui va nous donner un aperçu sur la conférence débat du dimanche 26 mai. Merci, ma chère Franchie. Nous avons dit tout à l'heure que l'arche est venue ouvrir un âge. Et l'arche de Winaiva est descendue avec un grand mystère. Le bonheur des Congolais, le bonheur des Africains. Et l'arche que vous avez sous vos yeux vient avec, comme je dis, des grands mystères. Et pour comprendre ces mystères, le roi Amen Fils Premier est disposé recevoir tous les fils et filles de lumière, recevoir tous ceux qui ont faim et soif de la connaissance au quartier Vungu, 22 rue Mvuti. Vous venez dimanche 26 mai 2024 à partir de 11 heures. Il y a une conférence débat qui sera animée par Sa Majesté le roi Amen Fils Premier. Venez poser vos questions. Le roi a dit, pour que je puisse parler de l'arche, que les gens suscitent des connaissances sur l'arche. Et il est disposé vous décrire l'arche, vous parler des profondeurs de l'arche, vous présenter l'arche, puisque le roi a fait 5 ans, 5 ans pour matérialiser ce vaisseau spatial sous la présence du Très-Haut, sous la présence du Tout-Puissant, sous la présence de l'Esprit Saint. Les dimensions, tout ce que vous avez, l'architecture est, donc tout ce qu'il y a dans l'arche est céleste. Mais pour que vous puissiez comprendre toute cette bonne connaissance, cette grande connaissance, le roi Amen Fils Premier vous appelle, vous invite à venir à la fraternité Winaiva pour que vous compreniez quels sont les grands secrets que regorge l'arche. Quels sont les grands secrets que garde l'arche à comparer des trois premiers, plutôt des deux premières arches. Mais pourtant, les trois ne sont pas venus au même moment. Il y a eu l'arche de Noé, disparition, arche de Moïse, disparition, et présentement, arche de Winaiva. Une question peut vous venir à l'esprit. N'est-elle pas la même arche ? Mais pourquoi on parle en termes de arche pour passer d'une civilisation à une autre ? Quel est le grand secret que l'arche garde, que les chrétiens ne peuvent pas nous donner, que les grands hommes d'église ne peuvent pas nous donner ? Les réponses, vous les avez à la fraternité Winaiva avec le roi Amen Fils Premier. Merci, frère Serge. Le frère Alain aussi aura quelque chose à dire sur la conférence débat du 26 mai 2024. Matondo diaka kibusi Francis Mingolo. Beto me kuzonzila nzaza. Kinzonzi ke kupesama na kilumbu ya 26, kuna na quartier Mvungu na lutangu ya 22, balabala ya Mvuti. Kinzonzi ke kupesama na kuzonza na inza nyonso ti beto me kuzonzila nzaza. Beto ke kulakisa ti nzaza yayi me kukulumuka, ya me kukwiza na madiambu yina ke kusala ti nzangukulu ya kimvwama ya beto ba Congolais, bweso na beto me kutambula, Afrika ke kuzanguka na bamambu nyonso to inza nyonso. Kasi ntinu Amen Fils Premier ke na kuzonza ti, beto fwana kukipesa kiuvu bubu ti, banzaza yikwa me kulutaka, samu ti bubu ya beto kwiza kuzonza diaka nzaza ya Winaiva. Mfunu ya banzaza, lusansu ya banzaza, ya kele yinki? Beto me kuwa ti nzaza ya Noa, babantu kundimaka ve kulanda misiku, bakugombilaka na maza. Nzaza ya Mose, na ntangu yandi me kubasisa bawu na Ngipiti na kinanga, me kusabukisa bawu nto ya mbwaki, ba me kukuma kuna na sese, kasi bakumangaka bawu mpe na kutumama, tala kwandi, zole ka kukotaka kuna na ntoto ya nsilulu. Bubu mpe nzaza ya Winaiva me kukwiza na kuzonza na beno ti, nzaza yayi mpe me kukwiza na bamambu yina ke kusala ti nzangukulu kuvanda, mais ya me kulunga na beto kukwenda kuwa kinzonzi yina, yandi ke kubangula beto, yinki nzaza yina, yinki, wapi mutindu ba me kusadila yawu, samu ti yandi me kusala bamvula 5 na kutunga yawu, yandi me kukangamaka depuis bamvula 23, yandi ke kubasikaka ve, yandi ke kaka kuna na kuvingila ti babantu yina, nge kuvanda mukwikulu, nge kuvanda mukristo, nge kuvanda muntu kaka yina ke na kusosa kuzaba, kwiza na kilumbu ya lumingu, kuna na Mvungu, kwiza nge kupesa, nge kuyufula, nge kupesa bakiuvu na yina nge ke na kutadila ti banzaza ke me kulutaka, wapi mutindu beto nzaza yayi me kukwiza na mambu ya luswaswanu. Samu ti nzaza ya Winaiva me kukanga mbandu ya ntama na kukotisa beto na mbandu ya malu-malu. Maintenant, le peuple anglophone aussi voudrait écouter ce que le frère Grey va dire à propos de la conférence débat qui se tiendra au siège de la Fraternité Winaiva ce 26 mai 2024. Thank you so much, my beloved sister Franchi, once more for the speech given, dear viewers. As we were talking about the Ark of God, we are letting you know that the Ark of Winaiva, we are organizing the conference, the greatest conference, which is an international conference, which is a focus on the descriptions of the Ark. This date will be on Sundays, 26th of this month, May 2024. This is where you are going to ask your questions. You are going to know more about the description of the Ark, because Roi Amen Fils Premier Winaiva is the one who has got the secret of the Ark of God. Come so quickly to get more knowledge concerning the Ark of God. In Mbungu Quarter, you stop at the Pechana's bus stop, you take the Mvuti Street number 22. This is where you are going to find from 11 to 14th. This is where you are going to get more knowledge concerning our Ark, the Ark of Internet, which is bridging and determining the accomplishment of the Revelation 21 to 22. Thank you so much, and take care. God bless you. Chers téléspectateurs, nous sommes bientôt à la fin de notre émission. Nous acheminons petit à petit, mais nous avons l'habitude de situer la Fraternité Winaiva. Nous allons le faire également aujourd'hui. La Fraternité Winaiva est située à Pointe-Noire, au quartier Vungu, arrêt Pechana, au 22 rue Mvuti. Nous répondons aux numéros ci-après. Ils sont tout de même affichés au bas de vos écrans. Il s'agit du 06 554 80 60. 06 554 80 60. Vous pouvez aussi nous joindre au 05 549 00 63. 05 549 00 63. Nous avons une chaîne Facebook, une page Facebook où vous pouvez suivre les enseignements du roi Amen Fils Premier Winaiva. La page est donc au nom du roi Amen Fils Premier Winaiva. Nous avons également une page WhatsApp qui répond au 06 749 95 83. 06 749 95 83. Nous avons une chaîne YouTube, Fraternité Winaiva. La Fraternité Winaiva tient un culte tous les dimanches à partir de 10 heures et qui se termine à 13 heures. Le roi Amen Fils Premier Winaiva reçoit pour toute personne désirante de le rencontrer tous les vendredis et lundis à partir de 15 heures. Chers téléspectateurs, nous sommes bel et bien à la fin de notre émission. Nous vous remercions d'avoir été avec nous. C'était votre présentatrice, votre bien-aimée sœur Franchi Mingolo, accompagnée des différents membres de la Fraternité Winaiva que vous êtes habitués à voir tous les vendredis à partir de 16h05. N'oubliez pas de suivre la rediffusion le dimanche à partir de 14h30. Nous vous remercions donc, nous vous disons au revoir et nous vous laissons avec cette vidéo de la sortie de l'arche. Au revoir. Elle-même, elle est décorée. On ne retrouve plus de place pour s'asseoir, si ce n'est que sur notre ovni congolais qu'on est en train de vivre et des inscriptions, une beauté de rouge et blanc. Et on est en train de voir comment la parcelle, elle est belle. Nous nous demandons si c'est seulement venu comme ça, de l'inspiration. Comme ça, il a pu faire tout cela. Vraiment, on est dedans. C'est pas qu'on vous raconte dehors, mais maintenant vous êtes en train de vivre de vous-même la beauté. Là, on est en train de filmer le lit, le lit parental, je peux dire. On a gravé la tête de lion qui est mâle dominant, comme vous le voyez. Merci. On est en train de voir. Et de cœur pour dire que malgré que le lion domine, mais il y a l'amour, il y a l'amour, on est là. Il y a l'amour. Oui, on est en train de prendre quelque chose. Vous êtes en train de voir, il y a le Congo partout, même sur le lit. Il est fier d'être congolais. On est en train de voir une fierté congolaise qui a respecté. On est là. On est en train de prendre les images. On est en train de prendre les images comme vous n'aurez pas peut-être en face de vous le trône. Vous voyez, il y a beaucoup de choses que nous, on ne maîtrise pas, des significations peut-être que vous et moi, nous allons jamais connaître. Et voilà, on est là. C'est beau. On est là. Vous allez suivre avec moi. C'est bon, on est là. Ah, mais oui, ça existe. Nge ke na zola Nzambi ke existe, mais ya ke ve Nzambi isali, mais ya ke muntu. Et puis na maka me vanda na trône, bantu ba se déclarer net avec mon Nzambi déjà me vanda na trône, donc c'est comme ça me contrôler masolo. Nge na kutala ve mystiquement. Non, ya ke ve Nzambi, parce que na adorer ve yandi. Mais couronne yina lwata, lwata na inki? Po yandi ke na zulu ya trône, yandi ke na couronne, ya ke royauté. Mais yandi ke roi na quel maka monde? Po na beto yandi ke ve roi. Ava sunga na zonza ya. Bon. Mama mona yini, c'est-à-dire ya mosi za bien. Mbote mama. Mbote papa. Ya ke TV kumangi na. Nge mbakisa lo me tala kimia yi. Mama ka mangele so, mama ka kutadila kimia. Mais wa kuna kukaza papa yayi vraiment bimangu ya nene ke na kusala na kati ya mwana. Vraiment, vous êtes continuer yandi muntu me sala kima yayi. Vraiment, faut féliciter yandi parce que Nzambi me pesa yandi ngolo ya kuyidika. Bata na kuzonza ke ve Nzambi, ya ke système ya kindoki, deuxième monde, parce que même ya ke kindoki ve, muntu si yandi me mundele muntu ke kuyidikila beto bakame, beto ke zonza ti ya ke kindoki ve. Ya kele Nzambi muntu me pesa yandi ngolo ya kuyidika kima. Ya ke ba œuvre ya Nzambi, ya ke kindoki ve. Ba trio me ke tala, ya ke kindoki. Ah, kele kwenda, ya ke kindoki ve. Bata na kuzonza ke non, mwana yidika kima, ata muntu zaba, ta subitement dans quelques jours, ba bantu ya nganda lenda zaba ve, mais ba bantu ya kati ya yandi ke zaba. Merci, maman. Mangi na, nge mangi me tala kimia yi, wa mane kutadila kio. Parce que bata na kuzonza ke non, mais nge wa mangi na tala. Mais on demande l'avis de quelqu'un. Non, écoute. Mais muntu na vie ya mosi, muntu ya mosi, moyen ba tala nkele ve. Soi-disant me vanda na kati, me vanda na trône na couronne, beta zaba ve si nge roi ya inki, ou bien roi ya yo, beta comprendre bien. Mais nge na tala maka. Non, mais ya ke mystique. Ya ke mystique. Oh, ya ke mystique sans rate. Après, faut me demander, ba préféré na kwiza ko na banene ke na kwiza ko, faut me demander ba aussi, ba pesa beno mwa ultimatum na yawu. Parce que ba deux zabi ki ba na tala ke ya ke compliqué, mais so ya ke compliqué, so ya ke compliqué, mais on ne sait pas. Mais me waka me saka 15 ans, ka 17 ans, na kati ya parcelle nge basika ve. Donc, muntu ke basika ve vraiment nge na survivre. Ke lenda kutunga kima ma ke ba matériel pe kuzaba si nge sumba manga kutala. Donc, c'est, bon, 15 ans, en fait, ba savant, ba ingénieur, est-ce que ba ke basika? Ba ke basika. Ba savant là, ba ke sala ba nene, ba ke basika, ba ke vanda pendant plus de des siècles sur des siècles. Ba ke vanda kukanga. Parce que muntu ke na sagesse, ke na mayela. Là, il est basika na milieu côté ke ba bantu ke makelele. Quand on a place à tout, place ya calme, makelele ke ve et puis raisonner. Bon, façon ke là, mingi na lema kuzonza, mingi na lema kupesa ba réponse, parce que embrouillement. Nge lenda vanda mayela kuzonza, mais selon milieu, nge lenda vanda mayela kuzonza. Donc, façon yandi. Donc, ya me zwa sagesse selon, comme on dit que non, ba ke baka carême. Carême ba ke baka yandi. Na kuconcentrer, et na kurecevoir pouvoir, non, yina pesa Nzambi, sagesse. Donc, yina sagesse, Nzambi pesa ni ya me yidika. Ouais, étrange, mais na tala ke étrange ke là. Bantu na tala étrange parce que vu construction ya kima, bantu vanda ve au courant, allez, subitement, quelques jours, ba me kwiza pamuka kima, et puis na maboko, ba dessin, ba écriture, me sala, ni ma kutala mystique. Bon, na mundele, si na mundele, ba zola monter, ba zola pesa valeur. Maintenant, na ndombe, ba ke baisser, ba ke zola ke manque nchor. Oh, na mundele ke ve manque nchor. Ba ke sagesse Nzambi pesa. Maintenant, comme beto ndombe, ba kwiza vumba beto, ba pesa sagesse bibulu, ni beto na zonza ke non, ya ke kindoki, ya ke ve kindoki. Ya ke sagesse Nzambi pesa. Merci beaucoup. Mbote l'homme. Mbote. Bon, ya ke TV kumangi na. Bon, nge selon mangi me tala tambu ya kima. Wa maka mangi les autres. Bon, ba bantu me comprendre ve parce que c'est spirituel, c'est Dieu qui donne. Mais ya mambu ya spiritualité, si nge me zaba mambu ya spiritualité, nge ke comprendre kima me luta awa. Na mundele salama depuis, c'est pour ça ba vanda sala ba avion, ba camion, tout mundele vanda soutenir ba. Mais comme si beto ke na Afrique, ba na lenda ve soutenir. Nge na tala ba me zonza Jérusalem céleste, l'âge d'or. Prophète Simon Kimbangu zonza ya que un Africain ke vanda na mantwala mundele un jour. Mundele kwiza diatika beto. Na Mbanza Kongo, bantu zaba yawu. Beto ba Africain ke sala ba bima, beto ke sala technologie ke détruire le monde. Technologie ya beto ke vanda ve kudétruire le monde. Et ben, exemple ya Mbote ya beno, e bakundi, mbote ya beno. Sur la terre, ta volonté sera exécutée par les humains. Merci pour ce grand honneur que tu as fait descendre au milieu des hommes. Aide-nous à ne plus être pécheurs dans ta divine présence. Que la puissance de ton esprit nous soutienne à chaque épreuve, car en toi réside l'éternité, la lumière, la vérité, la justice, l'amour et la puissance à tout jamais. Amen.